Aruba awe nos ta para dilanti SPO na Brazil. Dikon? Pasobra ta net un siman mas o menos pasa ku tabatin un desgracia. Un hoben, un hoben, un menor di edat ku a baha for di bus, yu di un komersiante chines ku a yega akinan baha for di bus, na momento ku el a baha un outo a dal e. E kriatura aki a hopi sla. Riba sleutelbeen, hopi raskar, barika, rudia, man. E mucha e hopi sla. Pero tin un situashon fastioso akinan pasobra tur dia tin muchanan ta krusa etcetera i tin un kaminda ku hopi outo ta pasa den oranan di mainta. A disidí mesora pa aktivá i gobièrnu no a keda atras. Den e kaso aki Minister di Edukashon Gerlin Cruz a mira e seriedat di e situashon, petishonnan ku a drenta a pone den akshon mesora huntu ku e koleganan di ku ta enkargá ku DOW. Señora splika nos ariba e akshon rápido ku boso a tuma pa evitá mas desgrasia. Nos ta kontinuando eigenlijk den e dianan aki ku nos rondanan di bishita na tur e skolnan rònt di Aruba i nos tabata ya kaba nos a inisiá e ronda djaluna nos a bai Fontein Kleuterschool i pa e resto di siman nos ta tin planifiká kaba pa keda den besindario pero ya ta tambe resultá ku siman pasá tabata tin toevallig un aksidente lamentabel unda ku un alumno ku a kaba di Yega skol ku vervoerders ku su bus i a bai krusa i a wòrdu atropeyá. Esei tambe a ya a duna nos tambe un motibu adishonal pa tuma akshon di biaha ariba e nesesidatnan ku tin pa lokual ku ta no solamente e parti di lokual ku ta interno di edukashon pero tambe infrastruktura i lokual ku ta afó ku mester garantisá e seguridat di nos alumnonan. Laga mi kuminsá na bisa ku mi tin ku duna un gradisimentu inmenso na DOW pero tambe na e minister enkargá Ku nos por a di biaha den un ya un akshon relámpago a zòrg pa den tres dia di tempu lo por ta tin un verkeersplateau aki nan poni. Nos sa ku e petishonnan ta grandi i petishonnan ta hopi den vários vesindario lokual ku tòg mi kier geef mee ta mi kier tòg ya yuda krea tòg e konsientisashon na outomobilistanan. Pa nos kore tòg un tiki mas trankil, pa nos tene kuenta den e besindarionan ku nos ta. Nos por pone hopi verkeersplateau, pero tambe e ta keda na nos mes komo siudadano, nos komportashon. Pero ta aksidentenan por pasa i esei tabata e susedido siman pasá. Pero si den kombinashon ku e bishita awe na skol, nos a kombersá, nos a haya un un rato un ròntleiding tambe di e desaroyonan na skol. Mi a keda hopi bon bou di bon impreshon di lokual ku ta sosodiendo. Nos muchanan akinan praktikando pa ofishi, praktikando pa sirbi komunidat, pa sirbi merkado laboral i nos tin ku realisá nos mes ku e desaroyonan ku nos tin ekonómikamente rònt di Aruba, tur lokual ku nos tin komo industria turístiko, e ta rekerí di nos ku nos tin e muchanan aki den preparashon pa nan por sirbi tambe komunidat despues. Pero sí, den kombinashon ku e bishita ku nos ta hasiendo òf bishitanan ku nos ta hasiendo Na skolnan rond di Aruba. Awe tambe DOW tabata ta ewe mainta pa un entrega oficial un manera di bisa. Nuevo ori mainta nos a topa kinan y en berdad ya a oficialisa e trabou y nos a papia cu nan tambe. Nos tin un reunion we tardi cu DOW unda cu nos ta bay continua cu conversacionnan no solamente di locual cu ta e aspecto di por ehempel seguridad aki pero tambe di locual cu ta mantencion. Mi ta encarga cu e cartera di educacion pero tambe cu deporte. I manera mi a bisa ayera tambe durante mi deklarashon, mi ta asombrá pa realisá ku kon, manera nan ta bisa hulandes, nalatig e situashon ta ku por ehèmpel limpiesa di nos vèltnan, limpiesa den nos barionan, mantené nos skolnan limpi, rònt di nos skolnan limpi. Si e ban bisa e opdracht òf e pensamentu no ta biba for di ariba, anto komo gobernante nos òf komo komunidat nos mester ta hopi preokupá. Si esei mes no ta algo ku ta molestiá gobernantenan di wak ku nan pais no ta limpi, ku nan pais no ta strukturá, ku nan pais no tin un plan di mantenshon, ta rekerí fondo, ta rekerí ya trabou, esei tambe ta algo ku nos tin un challenge kuné, pero esei no ta nifiká ku kada lokual ku si por wòrdu hasí mester wòrdu hasí. Pero si, mi ta kontentu i satisfecho i agradesido tambe ku David su koperashon, tambe agradesido na Tur lokual ku ta esnan ku ta karga e vèlt di edukashon, nos edukadornan tin un trabou inmenso, fuera di lokual ku ta e desaroyo di edukashon mes. Nos a kombersá awe tambe di e retonan soshal di muchanan ku ta bin nan ta bin skol ku esaki. E retonan soshal ta birando mas i mas retonan prinsipalmente finansiero i nos ta ya bolbe konstatá i esei tambe ta lokual ku nos a presentá den akuerdo di gobernashon ku nos mester bai krea mas sistema unda ku e muchanan. muchanan no solamente ta bin skol mainta pero tambe despues di skol nan por tin mas oportunidat i aktividat pa sigui desaroyá nan mes. Nos tin algun pensamentu i idea, por ehèmpel kinan mes nos tin Sentro i Bario patras, un kombinashon di aktividatnan ku nos ta bai traha na krea pa e hóbennan i muchanan aki ta riba prioridat haltu pa nos gobernashon. Kual ku nos a identifiká ku den e último añanan no tabata tin eigenlik strukturalmente opnamesnan hasí, manera nan ta bisa nulmeting, di kiko e situashon ta. I esei klaro, por ehèmpel den e TWO mes ku landspakket, Algo ku nan a akordá tabata ta pa un nulmeting tuma lugá unda ku tur skol ta wòrdu bishitá pa wak kiko ta e situashon infrastruktural i esei no a sosodé. A kuminsá ku e trabou na aña pasá pero dewe tambe pa falta di ya e kapasidat ku nan ku nan no tin e momento aki no por a kontinuá pero esei no ta kita ni pone ku e minister saliente lo por a hasi tòg un petishon Na DOE pa e ora nan besteed uit pa laga un otro persona of otro compania hacié, pasobra ta cosnan cu nos no por keda laga pa añas. Esey ta netamente e reto cu nos tin na Aruba, cu hopi bes facilidadnan ta wordo crea, scolnan, gebouwnan ta wordo crea pero no ta wordo manteni y despues inversionnan ta bira hopi mas cuantioso si por si acaso bo ta bisa no, nos tabata mantene nan continuamente y ora bo ta wak tambe cu bo ta scapa rond Aruba tambe ya hopi finanzas. Den momento aki Aruba tin cuater scol cu Eigenlijk no tin of tres skol ku no tin un eigen gebou. Esei ta Seke College, Reina Beatrix, awor aki nan ta unda ku tabata antes Skol Paso pa Futuro, pero nan tambe no no tabata tin mas nan eigen gebou. Nos tin Frère Bonifacius i nos tin Juliana i Skol Paso pa Futuro tambe ya ku awor aki nan ta den un gebou ku ta na hür na Cerro Blanco. Dus na aña 2025 p'e bunita Aruba ku nos ta den desaroyo tur kaminda, hotel tur kaminda, Anto bo ta puntra bo mes tòg si ki mishi ku Aruba no ta garantisá ku tur nos skolnan tin nan gebou, nan eigen gebou, pa nan por duna, nan tin un mihó esfera tambe pa duna lès na lokual ku ta e futuro generashonnan di nos pais. Danki señora. Ta palabranan di Gerlin Croes, Minister di Edukashon aki for di SPO, kaminda ta papia riba e desaroyonan, bishitanan na skol, kiko ta topa kuné, pero tambe ariba loke ta e aspekto di tráfiko i e peligro ku tin rònt di skol ku tambe nan a tuma akshon mesora despues ku outo dal un hoben studiante aki dilanti SPO na Brazil.